Di sini kosong. Oh, tunggu. Kamu salah satunya orang di sini, di lorong ini. Kayak baru dia bangun nih. As if he's supposed to be helpful. Are you supposed to be helpful? Apakah kamu bisa berguna? I'm glad you asked. Aku senang kamu bertanya. Namaku adalah Tip. My mother told me I should help those in need of guidance. Ibuku bilang aku harus membantu siapapun yang memerlukan bantuan. Jadi apa kamu perlu bantuan? Bisa gak lebih jangan sekasar itu ngomongnya. Only if you act less careless. Kalau kamu gak ceroboh, oke, sepakat. Kita tanya Tip kepada Tip ya. Ada Tip. I can hear something strange coming from the bathroom. Aku bisa mendengar sesuatu yang aneh dari kamar mandi. Someone probably forgot to flush again. Mungkin ada orang yang lupa flush. Menjijikan sekali. Kamu menemukan cockroach, menemukan kecoa. Lalu apa yang harus kulakukan tentang itu emangnya? Kamu yang punya sepatu. Go storm it. Nah, itu benar